soir et vous fait bonheur.
Thank you, Jesus. Siyabonga kakhulu lethuba lasinike lona nasemini namhlanje ukuthi sibe naleli thuba lokuthi siyawushare live laNkulunkulu. Ngingumntwana kaNkulunkulu ongisebenzisile ngithanda Jesu. Uyinkosi nemsindisi wempilo yami akamthiya nesibongo sami. Ngingibambe ayibonge inkosi. Amen. Ngishadile nenkosikazi eyodwa sikulo isikelele. Cela ke sibukele live laNkulunkulu bazalwane kafishane ukuthatha kwenkosi encwadini yamaHebheru chapter number 4 sitawubuka verse 12 and 13. Sitawuqoqa nje bazalwane sibuke lokuthi sinza kanjani kulesimo lesihlasela umhlaba wonke, simo lokuthiwa sono. Ayibonge inkosi. Nede sabuka sifo kodwa sitawubuka sono, ngoba iBhayibheli lami lithi kona kubeletha kufa, ngeke sifo sibe khona, sono singakabikho. Bayibonge inkosi. Lolo kusho live laNkulunkulu. Cela sibukele bazalwane encwadini yamaHebheru chapter number 4 verse 12 and 13. Live laNkulunkulu liphilile, linemandla, likhalipha kwenza inkemba lesika ngetinhlangothi totimbili. Lisika lidzimate lehlukanise umphefumulo nemoya, emalunga nemkanja, lehlulele imicabango netifiso tenhlitiyo. Kude sidala lesifihlakele kuNkulunkulu, kodwa konke kusebaleni kwembuliwe emehlweni alole kufanele sitilandze kuye. Ngicela siye kuThithu wokuqala. Sigijime siye kuThithu wokuqala, which means it's chapter 1. Sibuke amavesi lamabili, verse number 10 and 11. Ngemvanyana nje aphethe lamabili athathu. Ngobe banyeni labangalaleli, nalabakhuluma lide, nalabaqala emanga, ikakhulu labaphuma enkolweni yebuJuda. Labo bafanele kubinziswa, ngobe bachitha emakhaya ngokufundisa timfundiso letingakafanele, bendele kutfola ingcebo ngebubi. Bendele kuthola inzuzo ngobubi. Lithi izwi lenkosi baningi lokumele bathuliswe. Haleluya. Namhlanje mina bazalwane ngifuna kumethula uNkulunkulu wami losenzisana njengoba enjalo etikhatsini lapho angathi akasethulwa yena, esikhatsini lesiningi lapho angathi izinto letibonakalako, tintfo kukhulunywa ngezinto letibonakala kuqala ngakabonakala umendi wetintfo, inkosi yasezulwini inibusise. Haleluya. Ngiyacela sivale nemehlo nomoya wami asibongele lona egameni likaJesu. lakho uNkulunkulu wethu lophilako egameni likaJesu. Moya longcwele kaNkulunkulu lehlaba bezulwini njengemvula Nkosi kamandisa umhlaba. Babe wethu lophilako siyathandaza ngoba lona babe lide boundary. Moya longcwele kaNkulunkulu uyafinyelela babe kuyo yonke babe inhlitiyo leyemukelako ngekukholwa bese babelela umsebenzi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha kwendeke inzalo yakho manje kuze bephakathi. Amen. Ngicela sibukele lokugcina bazalwane First Thessalonica chapter number 2. Angeke ngihlatiye konke bazalwane but kunalolo kubekwe uNkulunkulu ehlelweni yami. First Thessalonica chapter number 2 sibuka verse number 13. Hallelujah. And 14. Ngakho-ke sibonga uNkulunkulu singakhawuli ngekuthi nathi nemukela live laNkulunkulu lenalivakithi nalemukela
ngobe nani nehlelo ngohlupheka kunye nekuhlushwa abantu bakini njengoba nebantfu balawo mabandla bahlushwa ngemajuda. Haleluya. Kunento lengifuna sinake kakhulu. Into lengicabanga ukuthi lenemandla lokumele siyibuke bazalwane kubuka umbuso kaNkulunkulu nelivangeli laNkulunkulu. Inkosi yesizwe. Amen. Kubuka umbuso kaNkulunkulu. Ungawubuki namehlo akho kodwa ubuke nemehlo elivangeli lembuso kaNkulunkulu. LiBhayibheli sifunza kubazalwane liveta kalula mayibonge inkosi namhlanje emini kuthi ngokuba levi laNkulunkulu. Amen. Jesus. Levi la kukhona konke kodwa levi. Ayibonge inkosi. Asiphili ngato tonke tinto abantu abakethu sihlulwa levi laNkulunkulu. Ngoba etikhatsini lesiphila kuto maningi emavesi kodwa izwi laNkulunkulu lilodwa. Amen. Ngikho iBhayibheli lithi levi laNkulunkulu linemandla. Emini sifuna kubuka ukuthi levi laNkulunkulu levi linemandla mayibonge inkosi. Uma levi laNkulunkulu kulivi linemandla kusho ukuthi bazalwane ngaphandle kwelevi laNkulunkulu asinawo emandla. Jesus. Amen. Amen. Impilo yokholwa bazalwane idinga emandla. Ngalamanye amagama uma sifika enkosini sisuke sifika kulelinye live. Yes, Jesus. Uma sifika enkosini asifiki la sike sajwayela kuba khona kodwa sifika la kutaba netimiso lesingadane sithole ngaphambili. Yes, Jesus. Amen. Kuba Paul bakakhuluma nalelibandla mayibonge inkosi uyabatshela ukuthi liphilile livi laNkulunkulu futhi linemandla livi laNkulunkulu. Asifiki nje kuNkulunkulu sasiyahamba sishiya emandla elivi laNkulunkulu ngoba emandla elivi laNkulunkulu akatholakali noma usesontweni kodwa atholakala noma ufike kulo wangena kulo lakha wena waphila kulo wase uphila ngalo. Yes, Jesus. Amen. Wase wenda lona Amen. uthi lilungele kuyaba lilungele kusola lilungele ukukhuda mayibonge inkosi. Athi nakabhala kuThesalonika athi ngenxa yalokho bazalwane sibonga nina naNkulunkulu lonemandla ukuthi livangele lihlelwe kini niliphile njengoba linjalo. Jesus. Haleluya. Amen. Tisuku banabakethu letimpi leti la kukholwa kuguquke kwaba yivibe. Uma abantu bakhonza uNkulunkulu Jesus. bamkhonda ngemizwa yabo lizenza iBhayibheli letikhathi tokugcina kutawuba khona abantu labatawufuna kushiyelwe njengembachapha kwetindlebe tabo mayibonge inkosi. Jesus. Haleluya. Athi Isaya bakaprofeta athi bafati labasikhombisa batawubamba iphoza yinye bathi isikolo sibitwe ngelibito lakho kuthi manje kususwe ihlazo phakathi kwethu. Asisoni bazalwane kuthi inkinga kubusiswa abawuhamba nenkosi asibika lutho umuntu athola tinto ahamba nenkosi endleleni kodwa into lenkulu bazalwane kuthi uthole tinto wanemandla elivi laNkulunkulu akashintshanga impilo yomuntu. Jesus. Haleluya. Amen. Livi lentikekele siluphele masisenkosini. Into lebuhlungu ukuthi kuqala ngamagama ukuthi ngeke siluphele. Haleluya. Kanti wena nathi kubhalwa ngalendlela simo sesibeka khona emhlabeni nakushiwo ukuthi ngeke siluphele nakuqale ngokuthi njengoba sesinaNkulunkulu njengoba sesinezwi njengoba sesinaKristu Jesu ngeke sisahlupheka. Jesus. Uma
Ngiyabamemela ukuthi ninemandla. Hallelujah. Jesus. Le mandla liyaphinda. Le mandla liyaphinda. Oh, thank you, Jesus. Mighty Jesus. Hallelujah. Jesus. Bible lami lithi liyasika. Glory to Jesus. Alinenzaba ukuthi uqhamuka kusiphi isimo, but unalento umsebenzi wokuprepare nokulungiselela ukuthi uNkulunkulu akuve, ngoba uNkulunkulu akeva noma ngambani kophufa nodliwe izwi lakhe lamakha lamkhatha nakunetinto empilweni yakho lelifanele funi tiyasikwa mayibonge Nkosi tisuswe usale pure mayibonge Nkosi usale basabalunga musisilibakha kodwa usale uthunyiswa ngamazulu kuze ngekho njalo sizathu nifike nebakha yafikela phile empilweni yakho. Thank you, Jesus. Mighty Jesus. Etisukwini doctrine sidiniswe. Hallelujah. Amen. Maningi mabandla kodwa ninqane izwi. Amen. Mighty Jesus. Baningi bafundisi kodwa ninqane izwi. Hallelujah. Dilini tinto letitholakala ezindlini yokuthandaza kodwa izwi linqane basaba ngoba bekade ngishilo ukuthi izwi alifanani nemvesi. Uthi Paul liyahlaba liyahlukaniswa likhalipha kwendlula ikephe khalipha hlangothi sonke bafika empilweni yemuntu liyamshintsha izwi. Oh, yes, Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Kwansimizini kwansimqaba Jesus. mighty Jesus. Esisukwini letinhle lihlukanisa lihlukanisa imqaba ungabo tuthakhuluma kanje athi ngokuba abaningi abangalaleliyo bakhuluma ize nabakhohlisayo ikakhulu labo kusonga abakholwa kuNkulunkulu ngemithetho Jesus. futhi abakholwa kuNkulunkulu ngetifiso. Hallelujah. Amen. Kune direction. Amen. Amen. Kune order ya uNkulunkulu yokumele ibe sebandleni kaNkulunkulu. Uma thi uNkulunkulu lonje akathi ngeke endlini yami akathi ngeke endaweni yami lengcwele nothi endlini yakhe ngoba endlini yakhe ukutshele bonke abantu kodwa bonke abantu nokufuna bakhulumise izithawa kaNkulunkulu kufuna abantu bebekahle naNkulunkulu mayibonge Nkosi kungabi abantu nabasikhuluma amasiko batawutshela abantu ngoba kaNkulunkulu atshela ngamasiko vele amasiko liyawati yini into elithiwa ibandla kaNkulunkulu ibandla kaNkulunkulu lithina imiso kaNkulunkulu esikhathini sobonakala kodwa phakathi kwemiso kaNkulunkulu ukuze ibandla kaNkulunkulu liyambona uNkulunkulu lelihlobo. That's why Bible is kuna labathi ngakuthumiswa Holy Spirit. Jesus. Hallelujah. Amen. Lithi ngoba baqithe ina yaNkulunkulu bafundisa lokungafanele ngenxa yenzuzo bengathi mina ukuthi uNkulunkulu wayephula lento. Hallelujah. Amen. Uma khuluma namagama athi ngesikhathi sokugcina abantu kuyaba nabathatha imali abasebenza abantu ukuthi umekuphi abalenza ukuthi naso Jesus. uma babuka umuntu babala imali bayibona inkosi sizathu kufanele embuso waNkulunkulu alifikanga labanemandla kubo yiko Paul akhuluma ukuthi levangeli simphetha kuziswa ngabantu futhi linjalo asinikwana umuntu kodwa saphulelwa ngamandla kaMoya so sithi ngabaKristu bazalana besuku I don't care ukuthi kuphi I don't care ukuthi uhamba basilalela kuthele leli lona linemandla. Hallelujah. Jesus. Alihlanganyeli nanoma ngakuphi. Amen. Phupha lifele kangaka libhujiswa ukuthi kuswelele abantu labanemandla. Jesus. Kuswelele abantu labaNkulunkulu. Jesus. Kuswelele abantu bazalwane. Never don't understand ukuthi isikhathi sini lesi. Kuswelele abantu bazalwane bayibonge Nkosi. Niya-understand ukuthi South Africa yonke ibhizi yathandaza inenkinga yesimo lebhekakathalele mntaka bakuphelele lapho noma kuqali lapho kodwa sinela imiso kaNkulunkulu diphelele ngoba uNkulunkulu akekho umthandazo wanoma abantu. Amen. Ayiqale umthandazo. Yeah, Lord Jesus. Kodwa iqala kuKristu.
Enithi lenkosi ungumqalisi nemphelelisi wokukholwa kwethu. Hallelujah. Nakathe kunaqamba manje ukhulume lokhu futhi akujika kusekelwa futhi akwakhiwa ngenye indlela ayibonge Nkosi. Hallelujah. Uma khulumile Jesu athi akungagwadla usitokona lokho akunanzaba ukuthi kubuhlungu kangakanani bakusokona lokho mayibonge Nkosi. Uma khuluma uNkulunkulu uthi ungabi nabanye Thixo usokona lokho akakholwa ngoba siphethe ibhodlela akakholwa ngoba siphethe intsapho akakholwa ngoba siphethe ini sakukholwa ngoba siphethe izwi lengasehlukanisa nabo bonke adukuba semukele tinto letifuna kuwe adukuba semukele tinto letifuna kuwe liphelile liphelile maswali liphelile mntaka baba ukhuluma nawe liphelile liphelile akatest liphelile dlula software ufuna lona liphelile dlula software udlula kumfundisi uyafuna lona liphelile liphelile masalona linemandla liyasithiya mayibonge Nkosi liyasiphinda. Hallelujah. Alenza manemivalo alenza manetibi tendlela but imafika lona. Jesus. Fika lona Jesus. umhlabelele athi hamba na Jesu Jesus. hamba na Jesu weholana bazalwane Hallelujah. akambiki umuntu aphelele ehlane Jesus. akambiki umuntu anenyalo ndimo yasesontweni kodwa yena ubika umuntu amphumelelisa Hallelujah. kungako lithi umhlabelele nalokholwa kwakho ungakusona Jesus. ngoba nawe wamukele yena wamukele mandla. Haleluya. Yini lesitshela yona ukuthi siyawufika ekhaya athi umhlabelele ke masasifike ekhaya ithi wakho ayilanda usuku khona diyephethi mayibonge Nkosi. Haleluya. Nifuna uNkulunkulu lithi langa likho kodwa iNkosi yethu yabayikukhanya sikwalata kikho indlala yikho uswala kukho ulapha kukho iminyaka ibalwa emaholide kude emasante yakakho nemasabatha bakho athi bahlabelele yakikhaya nasiya siyabona ngamehlo esiziyo masiyane masiyane. Thank you, Jesus. It's because they believe. Hallelujah. It's because they are young. It's because they are Islamisa. Fanele bazalwane sihambe nalo sisathaphutha tinto talomhlaba. Kunemehluko phakathi komfana kaNkulunkulu nemuntu waNkulunkulu. Hallelujah. Athomyobhanayo konke kulungele kithi kodwa ngeke kwasiza konke. Ngamanye amazwi kwendlelwe inyama yethu kudla konke kodwa umoya wethu akusiko konke. Lokwemukelayo mayibonge Nkosi konke kuyahlumwa kuhluma ngemandla ezwi bese uba uyintambo yabona manje. Oh, yes, Jesus. Kasamini sinakathandaza yafisa abasibonke lokuthi lona loyo la ekhona bayithi Jesus Jesus. aphakamise umoya wakhe awuphakamisele komthana wethu mayibonge Nkosi Hallelujah. uthi Nkosi nakuletha isuku lethisha bayithi Jesus lakushiyela livangeli le-COVID kuvuke abantu abathi sisikuvile Nkosi kuthi isu lakho linamandla. Which means before we face the COVID, kufuna siqale sifese isu. Uma sifese izwi sithole amandla e-COVID. Mayibonge Nkosi. Hallelujah. Ngamanye amazwi awuye emthandazweni we-COVID unganawo amandla ezwi. Malibonge igama likaJesu. Sokuthi ngiyabebezela namhlanje emini kuthi wow kolaleyo nithi kanenani bazalwane nanti izwi. Jesus. Izwi likaThixo. Hallelujah. Shalom. Glory to Jesus. Jesus. Asisebenzise amavesi lavuna inyama yethu. Amen. Sishishe. Amen. Uma lidathi indoda inagomje nemfati. Lisho njalo. Amen. Ngisho izwi. Amen. Imali isilungisela kuyokhuluma nalomthana wethu. Amen. Ngoba
unemaplani lamahle ngathi. Unemaplani asibulala. Kodwa unemaplani okusiphumelelisa. As long sinezwi athi John bekaphala. Hlalani kimi. Nami ndawuhlala kini ukamazwami. Ahlala kini. Therefore nina permission to his part whatsoever. Inkosi yafisa abasabona sasithandaza kuthi ungazasho sifuna umhlabelelo uthi ngisondela kuwe Thixo wami sondela kuwe sondela kuwe
transport izothi zomfakela naye bose. Whatever you ask, take us. As a woman of the conversation, Father, we thank you. Father, we love you. In the name of Jesus Christ, take control of our in Jesus'